Aphrangsi kardom Karbi Anglong arat kedo-an aphan lapen neli YouTube langbom atum aphan. Ilitum pon non kachethan ponji abang ke lake ilitum hem amisi alam le asapso chethan pon lonang. Athe ilitum Karbi Anglong arlo jasemet hem isi mate penanso lason family angbong che hulot sai lason dodo di, lasi lason itum methang methang ahem amisi along un-an pen ingsamjin kedodun thekji aphan lahai le ilitum comments along nami nangtum pidun lapen ilitum dak video along than. Lasi kepachini abang lahenlo. Nanglitum kadokave aphan tame choningrilo, nanglitum la channel aphan subscribe non, la subscribe abang te nanglitum neli video kevan alingtin mate net along nangkelo alingtin name nanglitum kinlo net along nangkelo kecheng pensi nanglitum along nangli phitphit po. Lasi nanglitum subscribe det non, along te thang lam velo, itum bai kita chingki chethan pon nangpo. Lalo, non het jong sitame Facebook along hem amisi alam ke ilitum theklonglo di, itum methang Karbi anlo. Lasi arloso komat arloso ne kopine halaso aphan nang kali sitame methang amonit minak pasi ining dunu dunjit, ajat le punon sitame. Lasi arloso aphan ta lason haladak ilitum ketheklong alam le asap chethan pon nang ke lapen asap asap chethan pon chobom nang. Ajahak arloso atum penan areng keso nang nang do ala apenan along pen lapen alohai tong ho, tipuhai tong ho, lason la chi, jitu komat na haijai, halaso family along haijai do te, halabangso arideng pen amunpi atum ta arideng pen photo nangkok ti areng keso. Lasi non malom langnak pulote hala pu ahin de chethan amte sarpimar kangbu, pati sarpimar kekat do, sarmar komat ahin report data aphai dopik. Lasi lahai arlo alam do, lahai ta asap asap chethan pon lonang. Pi pon ma pulo tangte dak mate isi angthek lang. Jongsi inut arloso aphan kethenglok kechoklok lata ningkan isi pu kali, aningkan ningkan ameson thengdet chokdet ver pulo tangte halabangso abangpi chepaduk unji ma hadak hoju unji ma. Di, mate alangli monit akai ke, machok akai tame methang methang mesenji aphan, methang methang rengdok rengdoi longji aphan, methang lason kemesenji aphansi arloso tame ahem asor kechiri di, pinso tame ahem asor kechiri. Lasi ladak na itum chethan pon chom lonang. Lahenlo lapu pu sitame mesen mesen nangji pu methang akai kereng nangji aphansi arloso pinso tame achor kechiri. Lasi ajahak atum comment pidun o non malom, pi pusi sarpimar ingbor ma pute isi arlion ke dak henlo. Komatne atum aphan abang ke apenan langselet o, mane atum ke alokhai langselet o, mane ke hanipi langselet o, hala puson atum pute aningkan ningkan ke hala pu kecholongle pen keklem keduk pen de, ba kopine kopine pen chepaningding un-epo, lason ta kaprek aphan kedoji aphan latum arlosomar atum mathadet titi. Lata ison lo. Lasi halahai abang ilitum kamatha abang parsik nangkok-i, lahai abang ilitum klemkledet nangji pusi kadokave Karbi Anglong arat aphan an le pupi sitame la choklem bom atum aphan di, lason ahemtun aphansi bangso video pen choningri dunlo. Lapen ison abang ke la apiso atum aphan hubidha pipik lapuson abang ta ihin pen mesen ihin pen heno. Neli pudam abang ke arloso atum kopima aning hang ateng nampipo, pacholongpo, pachingthang longpo, pado longpo, padam longpo. Sitame laso aibhag pen amat la-an sose barhi thudet pulo tangte halata akasik sak dokok ati. Halason atum ta komatne aphan dunjui, komatne aphan dokok, komatne aphan pondet a-chance dokok titi. Lalo. Lapen ison a-chance abang ke mo pen pubomlo, anipi tahai, alokhai tahai, apenan tahai haijaipo, halabangso amunpi, apiso, anipi yo, lason di mati. Hala aphan abang, mane, hala tame kedo abang ingthak sopo, lason pen mate aning ingsamprakpo, laso pusi alangli kaprek aphan kedo ahin ta mathadet, hala ta isi a-chance thedung do arloso atum. Lasi halahai abang te ilitum pinso atum a-life lang abang ke kematha parsik nangkok, lata ison lo. Lapen ison abang ke methang hiyan, methang a-Karbipi atum aphan, jitu ilitum kacheraikom abang akenangsot. Langnon, non malom ke arloso lo pulotangte, akesung akeboi aphan matharamde pin pen, jitu halabangso arloso aphan kosonsi kachingki loi ma, halabangso arloso aphan kosonsi chongchu loi ma pu lapuson non ove kimi atum penang an jumpo ason. Halaso along abang ilitum akachere-ne kenangsot athe nangli mo arnisi sarpimar, sarmar, mandate aphir pulotangte nanglitum asomar sitame arloso nangmanji, pinso nangmanji di. Halatum ajuk, halatum akai nangkele ahut nanglitum asomar along sitame mo herak dun nangkok. Lasi es bahan mate aphrang pen nanglitum ta methang methang akengkam ilitum ta kachijor ponji, kemesenji aphansi ilitum bor-i pon nangji pusi chiningrilo. Kali pulotangte nangli methang asomar lone, nang poriyal asomar lone, kopi tong mo nangdiphrang along chetong-i pone, ili komat mane arloso aphan kaprek kaprek achai langno, chongtap chongthuiphu lahai pu pen di. Seta ajahak atum ke bujidet tahai mate mathathedet tahai lason, lahai ke pu mathadet tahai. Sitame itum ephrangsi nangkanghongkok ahormu sai, alamsi saide apot itum akachere abang ke lake akenangsot pusi nelitum chingjam lapen so-arlo aphan keraikom abang akenangsotlo. Lapen methang arlosomar hiyan amat tame, nangli methang amat tame kedo kedam kangting kethe-ang lahai abang pangthek tame ni no het tame lapu ilitum bang khei pen arta ejum aphan chelangremdet pu alam abirta te itum longpon mati di. Lalo. Lasi Facebook along ilitum along ke viral pup non lo pote la, Pupu Donrap angbong alanglitum pini pini alam pen kachiphu pen ajok alanglitum Facebook along pen an viral lo. Lasi ahok tema pinso atum pulotangte halapu arloso kopine problem thekpi kechokche do pote api apo do, chiklo po do di alangthan abatai abatai report pini mate jonai pini di. Jongsi a-family atum pensi order dolo, a-family atum ta parking un-elo pulotangte labang hala le belek he. Lasi lahenlo arlosomar atum ta main a-religion ke hini option do, isi abang ke, la aphrang kedotang penan hem jitu komatne family angbong pen haijai kedo dam pangthakso, cheklot mate lason dokok tahai, lapen amethang jongjong sitame aning istu abang ke amethang jongjong sitame lason dokok tahai, kedo kedam ta free po, pining sumpot ta free po, soksang ado po di, mate lason tame, pajui chuphoi ong pulotangte asap sar atum abang ta belek thudak tahai, jo lason ta dodo, lapen ajahak atum aduk chu-ong amat jo, lapuson kamatha atum ta dodo. Lasi la kadokave aman sitame emethang kachepakeng, emethang methang si kachepangtang aphansi lake itum aphan monit apun alongsi nangkebidun apot itum kamatha nangji ajakong do lasi. Lalo neli video abang pading pon urlo, bothe ilitum Karbi Anglong along lason kaike ta jum pore ti, lason atum an abang, asapso kamatha pachelar pen mo ove kimi atum an sitame lapuson pamatha thedetji aphan, ilitum kelang chari abang akenangsot pusi neli pen choningri nang. Lasi labangso video along konane kechokche ke dokok tahai, neli nangtum aphan diya po pusi ning thelo athe, methang Karbi hiyan saide pho aling pusitame ilitum, emek ke thekdun long puta alam a-news le thekdun long, ajat le thekdun long tame bujidun plot mati di. So pusi la-an si ilitum, mesen akengkam chijor thekji aphan pusi bangso video si langpon. Lasi dome thakme kadokave tame channel aphan subscribe non, video aphan share non, like isi pika non, dalang ke ilitum kaike ta chetong long bangpo. Kardom.